Journée d'intégration. C'est un exemple vivant qui exprime mes témoignages déjà réalisés par Radiomed et différentes radios locales, réalisés par une chaîne télévisée. L'objectif est de rassembler les étudiants de nationalités différentes, نعرفوهم ببعضهم، يعيشوا dans un environnement sain, dans un milieu familial. Donc c'est une journée d'intégration باش نقربوا الطلبة ببعضهم ونعرفوهم ببعضهم. عندنا des étudiants africains، عندنا من ليبيا، من تونس. Donc l'objectif, c'est d'assurer un lieu familial. الجامعة اللي تخدم راحة الطالب وتثقيفه و l'épanouissement نتاعو. اسمي محمد حميد، طالب في ال UMLT، تخصص اعلامية تصرف، اول عام لي في الجامعه، واليوم طالعين integration day في هوتيل لايكو، تغيير الجو عن الجامعة شويه. كأول عام لي في الجامعة كان عام حلو، يعني friendly بين الدكاترة وبين الطلبه، والجو حلو والمادة كويسة وكل شيء يعني كان في المتناول وما حسيناش باي فرق. يعني الدبلوم بتاعنا اللي نقراو فيه بالعربي، ما بالفرنسيه، فما فرنسية وفما بالعربي. الاختلاف الجنسيات الموجودة في الجامعه، فما اللي على حسب اللغه. ما عندناش اي مشكلة في اختلاف الجنسيات، بالعكس، في تفاعل بين بعضنا، في مساعده، في تعرف على ثقافات جديده. عندنا في التجربة هذه عندنا 15 سنة d'expérience, donc nous faisons figure de proue dans le paysage universitaire في تونس. Donc l'UMLT veille et pour la qualité de ces diplômes et pour l'épanouissement de ses étudiants. À ce propos, on a comme des parcours marketing digital, on a la qualité sécurité environnement au niveau de master, on a l'ingénierie financière, on a la big data, data science اللي هو أهم ماستر عندنا. عندنا ال marché financier, marketing digital. Au niveau de licence, عندنا ال GRH، عندنا ال finance، عندنا ال marketing، عندنا ال finance، عندنا ال management. هذوما الاختصاصات اللي بنيناهم على حاجات سوق الشغل. أن الهدف نتاعنا زاد تو نعطيو ديبلوم وفقط، لكن الطالب يقعد عنده مشكلة في الانصهار في سوق الشغل. على كلاش سعينا لتصحيح معاهدات d'envergure nationale, internationale باش نوفروا les stages للطلبة نتاعنا، نبعثوهم حتى لبرا. احنا عندنا الجامعه، عندنا des entreprises تابعه للمؤسسه في فرنسا، نبعثوا المتفوقين باش يعديو des stages pendant 2 ans à Paris. Donc l'insertion professionnelle fait partie de notre préoccupation. Je suis Haïz Maloui, étudiant terminale en marketing في l'UMLT. اليوم حبينا نجوا الحمامات هنا l'hôtel لايكو باش في journée d'intégration، باش نخرجوا شوية من جو القراية ونتعرفوا على بعضنا مع les étudiants مع بعضنا الكل. حبيت نحكي زاد اليوم على ال club social ال méditerranéen نتاعنا، هو اللي جابنا اليوم لهنا. Bon، قرايه parfait على الاخر، انا déjà terminale وان شاء الله نفكر نكمل ماستر زاد في نفس ال fac. تعرفونا على الاخر fac تاعنا، انا زاد l'étudiant étranger معنا، انا عايشين في جو نتاع à l'aise على الاخر في القراية وفي activités، في حاجات كيف هكاك الكل. Je m'appelle Grace, étudiante à l'UMLT Nabeul. Je suis de la RDC, du Congo-Kinshasa. Je suis en première année gestion. C'est ma première année d'être là à l'UMLT, surtout à Nabeul. Bon, ça se passe bien, c'est vraiment bon. Nous sommes maintenant à l'hôtel 5 étoiles à Hammamet, dans une journée d'intégration avec des amis de Libyens, de la Guinée et celle de Tunisie.